A·chikrangni sko sota sota rimna agana, A·chikrangni ina baten chikana mine, ina baten ku·rang ra·na mine. Namtokengama? Na·song babakan A·chikrangrangba? A·chikrangni niboa. Da·ode an·chingni A·chik ong·aninan dakgrikna nangnaba donga. An·chingni jat aro toromkon gimatna da·alo rusiatnagipa dolrang bang·en ibaenga. Dingtangmancha an·chingna ka·sagipa, somoiko on·gipa, bilakbatgipa, salgi aro a·sakni Isol Jehovako skanggipa mitelchengna. Ia namgipa nitogipa, ka·singipa, ia a·dokgre jolo na·simangko ku·mongna gita man·ahanina. Da·alo ang baksa re·bagipa Madam Deborah dongachim, ua emergency kamni gimin da·o wate re·angna gita nangaha. Jean MPCC-ni working president ong·a, AICC-ni coordinator Brigadier, former MLA, na·simangni candidate Peter aro TMC-ni leader-rang Johnny, Depe, leader-rara, na·simangni TMC leader-rang aro TMC-ni ia an·tangtangko TMC-na kam ka·giparang aro mijao jerangan NPP-na kam ka·aha aro Congress-na kam ka·a, ia song oncholni ka·sagimin A·chik a·songo songdonggipa angni A·chik jatrang. Da·alo maini gimin an·chingara ia election-o dakgrikna gita nangenga? Dakgrikna gita aganengon silchidare ra·e, atte gitchi ra·e, dakgrikaniko miksongjaenga. Indiba haida, somoi sokbanaba donga, an·chingna ia indakgipa bosturangko, ostrorangko haida dakgrikna nangnaba donga, aganaba ong·ja. Maina, an·chingni Kristianni kosako, toromni kosako, jatni kosako da·alo, ia namgijagipa dolrang, ia an·tangtangni niamko ja·rikna gita uamang dakbaenga. Anga na·simangna, maini gimin chingara ia noksik nokbak, a·gilsak, gimikchi re·roroemingna ia kattarangko ku·monganiko dakenga. Nikatna gita man·gen aro uiatna gita man·gen. Mai obostao da·alo an·chingni sepangon ong·baenga. Mai dakgipa sinjetaniko jatrangara man·enga, mai dakgipa sinjetaniko toromrangara man·enga. Anga mingsako singna sika, ia jolo donggiparang manderang tom·tomaniko namnika, namnikja, jak songatenera? Kusiniko? Kaji kolmako? Kaji kolmako namgipaba dongpilana. Da·alo jerangan kaji kolmako namnika, ia manderang NPP-na pungen. Maisal marako. Maina na·song agania. Bisong da·alo gipakjok. An·chingni jatko aro toromko da·alo nisigipa dolrang baksa. Niatenibo, Manipur mai obosta ong·a. Manderang aganaba donga, maini gimin Manipur, Manipurko agana, pangnan, knadikpilanggiparangba dongnaba donga. Na·song name, na·ching songe, knabone. Anga na·songna on·titi ia bisongni advocate, BJP-ni advocate ine agana. Haiwa, India-o, nangni ngini, an·chingni Supreme Court-ni advocate ine agana, ua mandeni aganako na·simang knaini knariko. Knabone na·song songe. पूरे देश को मणिपुर बनवा गया। और इसकी बहुत आशंका है, ये मानकर चलिए, अयोध्या नहीं तो कहीं और हो सकता है। उनको ये समझ में आ गया है कि ये चुनाव 2024 का ये हार रहे हैं। ये सारे के सारे संकेत साफ हैं कि 2024 का चुनाव हार रहे हैं और एक ही तरह से जीत सकते हैं, या तो पूरे देश को मणिपुर बनवा दें और उसकी तैयारी चल रही है। Knajokon mo? Knama? Mai dakengana, पूरे देश को मणिपुर बनाने के लिए वो लोग तैयारी कर रहा है। That means, dingtang dingtang state-rangkoba Manipurko jekai nosto ka·a, uandake nosto ka·na bisongni miksongani donga. Da·alo ia Manipur mission chu·sokjok. Maina gilja nok ge 480 iako pi·e galna man·jok. Baitan dukni, da·alo Calcutta-ni, a·dokgrini, ia jol gimikni gilja nokko pe·angode, na·simangara kusi ong·genma? Nang·ni bilchi jakchi ka·sae rikgimin gilja nokkosan ong·aija, nang·ni an·tangni dedrang su·drangko alduna nok rikgiparangko knalo so·e galo na·simang kusi ong·genma? Chonchongipa jatrangna, dingtang dingtang toromrangna kajia golmal ong·jachina. Mane cha kangal darangkoba mikkangni gija, tom·tomaniko nangani gimin Congress niamrangko taria. Indiba ia niamrangko da·alo dingtangatna jotton ka·enga. Jat skani jatni hisepo, torom torom skani kosako, Christian-ko non-Christian baksa, Hindu-ko Muslim baksa da·alo jegrikatna dakgrikatna bisong divide ka·na gita jotton ka·enga. Chunasa, an·ching, A·chik a·songo songdonggipa, Meghalaya songdonggipa gimik ku·monganiko dakna gita nanggen. Aro anga iako na·simangna agana gita ska. A·gilsak nalsachini manderangba an·chingni Indiani so·so jengjeng ong·ana, da·alo Isolo bi·chakenga. Ia bi·chakani a·selan da·alo niate nibo, ia NDA-ni da·alo graph komiangenga. Mijamangba MP-na ticket on·gipa BJP-ni manderang, haida bisongba Isolo gisik on·akon. MP ticket on·akon ra·jajok. Ia MP-rang, maina ua namnamgipa manderangba donga, BJP-ni ning·o dongachim, uamang maiakana, chinga BJP-ni ticket-o chakatjawa inemina, on·giminko jegaljok. Maina, mande namnamgipa BJP-ni ning·oba dongachim. Ia manderang uamangni namgijagipa agenda-ko nikemingna ra·jajok. MP ong·giminane, niate nibo. Resign ka·jok mijamang MLA, saksniba sakchep. Da·alo indiba maiko dakjokna, ia ma·sigipa, uigipa, manichagipa, seng·gipa manderangan da·alo BJP ticket on·o ra·gijagipa manderang dongjok. Indaka ong·ode, an·chingni mandede NPP-de maiakana, mijalo bateha, gipak gaksranga. Ulta jokdede. Niate nibo, ine an·chingna jajengani dongjaengama? Da·alo, an·chingara kusiniko nanga, tom·tomaniko nanga, aro knalode, an·ching jakgitelani dakgrikna napilnaba donga. Jakgitel maike jakgitelaniko aganenga naba donga. Niatbo Assamo gilja noko chisong dona man·jawahana. Gilja noko Jisuko dona man·jawahana. Gilja noko Mariamko dona man·jawahana. Father-rang uamangni gangipa robe-ko gana man·jawahana. Sister-rang uamangni gangipako gana man·jawahana. Ha? Indide da·alo an·ching jakgitelani dakgrikna nangjawama? An·chingni be·enggipa Isolkon an·ching olakkina gita permission nanggnok. Niate nibo. Nang·ni bi·sasanaba na·a prayer meeting ra·na man·jawahana, nang·ni ka·sagimin segipanaba, nang·ni ka·sagimin pagipanaba, nang·ni ka·sagimin ma·gipanaba na·a prayer meeting ra·na man·jawahana, Isolon bi·chakna man·jawahana. Father-ko okamatna man·jajokba nang·ni nokona, Reverend-ko nang·ni nokona okamatna man·jajokba. Indaka ong·ode, an·chingni Christian-rang jajengani dongjaengama? Saleng tole amgeniko, ia atini bo singbo, bill pass ka·jok mijamangma. Jail-o dongena. Ha? Aiko tolengani. Tola rarasa, da·alo ia dol gnian. Dol sagipa aganenga. CAA Meghalaya ong·jana inemina. Ha? Exempted, Manipur, Mizoram, Nagaland, Meghalaya, exempted ine agana. Ha? Mai dake nike dongani? Angaba donga Delhichi. Jensalo Meghalayako exempted ka·na gita chrika. Agana ka·sapae iakode jedakemingba, an·chingde ILP-ko man·na nanggen. Exempted ka·songmotbo inemina. Anga donga Delhichi. Exempted ka·na chriko. Chinga bari sak, an·chingni Meghalayani MLA-rang niagemina, ini against-o chrika, daknabe, daknabe, daknabe. Indiba maiko dakena da·ode chabokenga an·chingnade. Man·jok inemina, bape, exempted. Manipur, exempted, CAA, ILP donga, Inner Line Permit. Nagaland, ILP donga, Inner Line Permit, exempted. Mizoram, ILP donga, Inner Line Permit, exempted. Meghalaya, ILP dongja. Uni kosako, Tura seat-ni ning·ao, Shillong seat-ni ning·ao, moja number 6, moja number 10. Indaka ong·ode, Garo Hills-ni manderangara jarama? An·chingko tol·engara? Ma Turade Meghalaya ong·ja, Garo Hills ong·ja? Ma Shillongde Meghalaya ong·ja? Maini gimin dakpe da·alona kingkingba tol·enga? Niate nibo. An·chingni A·chikrangoba kangal cholgrini bi·sarang indiba da·ode skie pora dongaba, bisongni nokdang ong·aija. Ma an·tangtangni nokdangkon bisongni ma·siaia. Da·anba isiba ian jolsaba, ian an·tangtangni jonggipa, jikgipa, ian nangni chawari korara chakatata, isiba ian jongsari, nongsari, an·tangrara dongja. Gipinrang dongchapja. Garosni manderangba seng·a bang·aba, doctorate man·gipa bang·a, reverend poraigipa bang·a, palong poraigipa bang·a, engineer, SDO bang·aba, me·su palgipani bi·sarangba, da·ode engineer, doctor donga, ma me·su palanigimin, kangal ong·anigimin, A·chikrangara seng·jana. Ma engineer-chi ka·anigimin, A·chikrangara kangal ong·anigimin, seng·jana. Bang·aba leader-rang. Seng·gipa bang·bret an·chingo. Angna bate skia pora man·gipa, ma·sibatgipa, uibatgipa, bilakbatgipa donga. Indiba mai dakana, ia dolgnini manderang dokdok, dokopari, dokopari donenga. Da ichi pakpaian Doctor Mukulna bate seng·jana, ichi pakpaian nani ngini Conrad aro bisongna bate seng·batjana ine atenibo. Dongja, seng·a dongsrangja. Garo Hills-ode. Indakpile, an·ching A·chik jatko da·alo unia ka·enga ine atenibo. An·ching A·chikrang skangonin kangal cholgri ong·eminga beben dal·ba angaba kangal. Salengni knalo kangal ong·na kenja. Bisongni mai dakana, maibaka MLA ong·ja jokode, maibaka MP ong·ja jokode, ma·kon budamgen imna kentokengamde. Maisako barako, kadonga bisong, kangal ong·pilna. Angade cha·sionniha, jawani noko cha·prake dal·ba. Ani kenja titimangba, kangal ong·na salengni kenja. Doctor Mukulni ara tangka dongja. Tambri, MLA ong·oba tangka dongja angade. Maina tangka dongjana, saleng tangka cha·ja. Uni gimin dongja. Maisako barako. Tangsa MDC ong·jok, executive member ong·a anga. Minister ong·jok. Aro mingsa gaden, independent, mukku tengteng dakemina salengde saksan, bilsi 5 gimik, jingjinggipa jingjingteja, opposition donga, saleng gita ka·dongen, Doctor Mukul gitakoba. Da·o mamang TMC-o, naleni mija mamang, rok sklimena ia, maina aganamang, Congress-niko botnari bot, naleni bigita dake ma·sigipa dongjaoe, Doctor Mukul gita dake, maina Congress-oniko ji dongakoba, rok skli angimna bian ma·sipila, Congress-o tangka dongjanakoba, o dongja. Bian rok skli rang ajokona, angnade ian kaliko donanga. Ia manderang buang mudu dakama. Da·anba tola, da·anba tola, mija Sangma, manderangko, me·chik ma·rangko, bika taribo, taribo tangka man·gen ine bua. O dongja, tola rahichiba. Tola dongja me·chik ma·rang. Pap nanggen na·songba tola pudi. Ano to? Tola mo chilo, o dongja. Dalam dia po, bikak tangka man·gen ine buari. Ama bibira na·songni cherakba, wenjojo dakpurenggen iko ma·siatna ine mino. TMC napone tangka man·gen ine buari. O dongja. Mo, da·alo ian paksaside, ian inaugurate ka·arangko kachapchapani dongenga. Inaugurate ka·a bimang ong·chapja. Anga mija mama aganamang. Dokani gimin. Na·song do·pu dibakode knaengnokmo. Do·pu dibakode chengonin kna. Ia doka. Bitchi cheani ja·mano. Kimil gopile bamana. Indiba bi·sa piatna man·chapjana. Ma·siama? Maidake man·ja inode ia dokako, ia noksulo donggipa mande, ritari suksuk donaniro bini bilangmitingo. Ma·siamaba, na·songnade, ia A·chik a·songnade, ia doka, nani mini mainge, ia doka bitchiko rite dongipa gita dakaengjok. Ia na·songni a·dokgri joloba, ia Calcutta joloba, maina aganamang, block-ko sone donanga. Ma·sina, ia doka kimil gopilari bamomangba, maina aganamang. Ia bi·sa peja gita dakaengjok. Block rarakonba, mo? Nakpile an·ching A·chikrangara, uija gita nikama, inaugurate maiko manga, jensalo, building rikani ja·mano, ino officer-rang kam ka·a, ino manderang kam ka·a, ino peon, chowkidar, LDA, accountant gimik donga, iko inaugurate ka·a. Indiba an·chingni ulta, foundation pitna skangan inaugurate ka·a, ia donanga. Ai, ikoba manderang nikariba uija daka. Ide miktokjamangba. An·chingna, an·chingni Jisu Kristo maiko agana, seng·na skia, Bible-ko poraibo na·simang seng·gen. Uigen, anga na·songko request ka·enga. Kantasa ba minit 25 minit 15 poraibo Bible-ko. Aro Isolo bi·bo na·simang ma·sigen. Bible-o an·chingna Jisu Kristo maiko aganana uni to skianio. Kanako ja·rika ong·ode, kana skako dila ong·ode, a·kuangchi gaka ine agana. Aganbaja? Indiba da·o, an·chingni dilgiparangde kana ong·jamang, nikamang. Iko mikchakpretari jimingna dilchakaenga. Aro iko ja·rikgiparangba nikamang iade ong·ja inemina. Ikoba mikchakpretari ja·rikaenga. Mana mancha bisong a·kongchi gakna skai. Ha? Ong·ja? So uni gimin an·chingni manderangde kana ong·nabe. An·chingni manderangde bisong matake mikto daknabe. Seng·na skia an·chingna. Ma·siatna skia. Uiatna skia. Da·alo mai obosta ong·enga, Manipur-o nika. An·chingba Manipur gita dakna skama? An·chingba Manipur-o manderangni janggi tanga gita tangna skama? An·tangtangni Isolko da·alo olakkina gita man·jajok. Uamangni mission successful ong·jok. Chu·sokjok. Indaka ong·ode knalo, an·chingni ia Garo Hills-ni giljako, 480 mai, 500 batgiparangko, 1000 batgipako knalo, nosto ka·o na·songara kusi ong·e NPP-nan pulpulaigenna. Niatenibo, baritan dukni, baritan uamangni saknako niatenibo. Da·alo, saknani gimin ku·sik changsaba aganaba dongja. Dukni gimin changsaba aganataba dongja. Da·si Madam Deborani agana gita, Archbishop-ni report-ni gita, skul 200, gilja nok baksa, skul 249mangni gita, da·alo pe·jok, ia gilja nokrangko gimikko pe·e galjok. An·ching gita dakgipa bi·sarang ua skulo napachim, an·ching gita dakgipa manderang ua gilja noko olakkiachim. Niatenibo, mairongpile dukni. Agana skanirang namen bang·preta. Duknian namen gapa. Indiba da·alo an·chingni mikkangchi dakgrikna nanganira an·chingni kusina, an·chingni jatna tom·tomanira, aro an·chingni identity-na. Da·alo an·chingni election-o jakchi sikdepemingna ong·mana dakja ong·ode knalo haida sokbanaba donga sal. Jensalo an·ching toklarai katna nangnaba donga. Ba ong·jaode army camp-ni cha·aniko cha·naba donga. Ba ong·jaode ia refugee-rang gita ua Rohingya-rang gita an·ching katna nangnaba donga. Da·alo niatenibo bisongni Hindu rastrani siani gita bisongni plan ka·ani gita Christian aro Muslim-rang India-o dongna man·jawahana. Voting right on·jawahana. An·chingna voting right on·jaha ong·ode, nang·ni a·a nang·ni ong·jajoka, nang·ni nok nang·ni ong·jajoka. Mainana, an·ching account-koba kulina man·jajoka, an·chingni ration card-koba man·jajoka, mamingkoba man·jajoka. So, uni gimin, ka·sapae, an·chingni A·chik jatrang, A·chik manderang, aro A·chik a·songo songdonggiparang, pilakan, na·simang name chanchie Isolo bi·e, da·o re·baenggipa election-o dakpabo. Ong·ja ong·ode, somoi sokbagen, an·ching jatna, toromna, aro an·chingni kusina an·ching warachakna nangnaba donga. Unangre, anga namen kusi ong·a, na·simang sakantini knaanina, na·simang je kattarangko iano knaa ka·sapae, jerangan mobile dongpaja, jerangan uikujaenga ia manderangna kakketko sandiemingna uiatpana jotton ka·bo. Aro iako na·simangna kumongangenga, jedaka ong·ode knalo an·ching silai da·o gita dake ate gitchi ra·na nangjana gita tom·tomaniko aro kusi ong·emba da·o gita dake an·chingde saksa sakgipin baksa melie na·kam kari on·grike kusi ong·e janggi tangna man·a gita. Ian agre, iano tom·bagipa sakanti, angni A·chik ma·gipa pagiparang, na·simangna uiani ma·siani bilko pattichina nimna, angaba Nokgipa bi·a, na·simang sakantinan, Isol pattichina, pilakkon mitela.